O, camgymeriad gan Steve Evans, Cydwalder, o amgylch y gol Geidwad, a rywsut wedi methu. Wel, camgymeriad echrydus gan Steve Evans, mae'n mor brofiadol, ond fe fethol o'r bel yn fanna. A mi ath Cydwalder o gwmpas Tyler French yn y gol, ond dim ond gallu canfod yr hwyd ochr yn y pen draw. Cydwalder, pas lach ganddo fo. Rob Hughes yn gwythio ymlaen i Caernarfon. Digon o grysa di a gwyn o'i gwmpas, ond mae Hughes dal yn mynd, a mae di sgorio! Sut nath o hynna? O na o leia 4 crys di a gwyn o'i gwmpas o ar ochr o cwrt Cosby a rywsut. Mi lwyddodd Rob Hughes, i fynd heibio nhw i gyd, a mae di sgorio yn erbyn i gynglwb. 11 munud wedi mynd ar yr ofal, a mae Caernarfon ar y blaen. Kai Jones yn codi'r bel rydd, a Darren Thomas i fyny hefo fo. Mae Thomas yn carlamu mewn i'r cwrs Cosby ac yn ergydio! A dod i ddim yn bell. Canfod yr hwyd ochr. Jones a Thomas yn cyfuno'n dda wrth i Caernarfon dorri. No Edwards, yn chwarae'n fyr. Rob Hughes. Pêl dda ganddo fo, mae'n cael ei nôl gan Thomas, mae'n ergydio! Wel, sgoriodd o un gol wych unigol yn yr hanner cynta, a sa honna wedi fod jes mor dda, oedd o'n symudiad taclus iawn gan Caernarfon. Mewn i'r 20 munud ola yn y glaw man ar yr ofal! A mae Michael Wilde wedi dod ar ymwelwyr yn gyfartal, ac oedd hi'n hawdd yn y pen draw. Cic gornel Ben Mar at y postyn agosa. Michael Wilde yn cael ei ben ati. Hughes a Thomas. Thomas. Ystyried i opsiyna. Canfod Bobby Beaumont sy'n croesi. Yn isal. Hayes yn cael ei droed ati. A Brom iddo fe thynnu hi mewn ar y postyn agosa. Mae fe nath Ryan Woods yn dda i gael i lawr. A cael i law ati. A troi'r bel tu ôl am gic gornel. Yna gyfle unwaith eto wan i Fflint, wthio ymlaen, yn y le fan hyn i Bradley. Bradley'n ystyried ergydio, mae'n gwneud hynny. A rywsut, mae'r bel wedi canfod cefn yr hwyd. Wel, dyna chi gol fler o hwnna. Dwi'n meddwl yn y pen draw, na Howard di sgorio. O Steve Evans ar ei hyd ar lawr, a mi syrthio di i Howard. Yn sydyn, mae Fflint ar y blaen. On the 10, Callum! On the 10, Callum! No Edwards. Rob Hughes. Hughes yn croesi, teg at Hayes yn penio! A mae'r eilydd wedi dod a Caernarfon yn gyfartal. Croesiad Rob Hughes. A peniad gan Mike Hayes. Mi gafodd Ryan Woods i law at yn dod o methu chadw i allan. Ben Mar yn gwthio ymlaen rwan. Mae o'n croesi tuag at Wilde! O, camgymeriad echrydus gan y gol Geidwad! A di trwy ddwylo Tyler French. A mae Michael Wilde wedi hennill i'r Fflint os bosib. Munud a hanner sy'n weddill. A mae Fflint yn ôl ar y blaen. Dyna ni mewn i'r amser am anafiadau ar yr ofal. Sean Bradley! Bron iddo fachub y gêm i'r tîm cartra. Oedd y bel yn mynd am y gornol ucha. Ond rywsut, mi gath Ryan Woods ar draws a cael ei law ati. Ac o hwnna'n dipyn o'r bediad. And we've worked on it a lot, over the summer about building some resilience and a spirit into the group and not knowing when we're beaten and going until the last minute. And I think that has showed in our results. And obviously we've come back there to win a game of football and find a way. So ti'n cael clod i Fflint yn nhw'n lot gwell yn ei hanner cynta a ni gael y gol eistedd i fewn a ti socio pethau fyny. Ti'n ail hanner yn ei ti'n mynd atyn nhw dipyn bach mwy ond fel ti dweud, camgymeriad yn diwedd di newid y gêm. If enough balls come into the box, I think if there's enough quality within the side to provide that, I'll always try and get my final touch on the end of it, or try and put my input on the end of it. And I'd like to think I've been doing that for a long time. Hopefully, I can do it for a lot longer.
a break from the league now for the weekend, but a big Flintshire derby in the Welsh Cup. I'm looking forward to it. I can't wait. I think it rolls in very nicely. So we're going to rest up today. Have a little thought process on it tomorrow. We'll work hard on Thursday, and we'll be rearing to go for the Flintshire derby.